Kene baramutse ndabakaze na kari unabwire ko ndabakunda cyane nize ko meze neza cyane aho muherereye niba utameze neza naho nyene Imana komeze kuyizera ndetse unayisenge iratuma bigenda neza ntiwihebure ko mubibona rero ncyaganiro cyanyu mukunda Trésor Mingo sanze nkorana na mugenzi wanje Baby Bernice ariko imbere yuko nza gucenda mwakira muganiro cy'uno munsi ngamaze ndabasabe mukore subscribe na sabone ndetse munakore partage ku biganiro byose twina turabashikiriza turi out studio aho tuko turashikiriza ibintu bitandukanye kuje n'ubuzima busanzwe ndetse aho na yuko tuzokomeza kubana kenshi mu nyigisho zigiye zitandukanye rero nababwiye ko ndi kumwe na Baby Bernice reka ndamwakirira mu kazi na karibu ndakuramugije Baby Bernice nanje ndakuramukije Mingo c'est bon ameze neza cyane ribona urasa neza c'est vibe urakoze urakoze twambaye black and white ubona ko no munsi ibintu bimeze neza gose reka rero ngende ndamutsa ariko baratwumviriza ariko baraturaba ariko barakurikirana kino kiganiro muri rusange ndabwiye nti ikaze na karibu mu kiganiro cacu genda babwira nti mubandanye mudutera intege cyane ko ibi biganiro tuba dushaka ko bigera kure cyane kuko ibi biganiro tubikora ku bwanyu urakoze cyane maze vyumva ko ari Trésor Mingo ndetse na Baby Bernice n'umusizo kwagenira ku kintu gikomeye ndetse mu buzima bwa buri munsi usanga yuko kigenda kirahindagurika uko ibihe bigenda vyagira imbere uko umunsi uja kuwundi ico kintu kiraba ndetse turanakibona turabona canke se yaribonekeza ukuntu abantu Bernice batitanaho canke se umenga ntawubabaye uwundi mu myaka yahera wasanga abantu situnga mu Burundi twarakundana twaritanaho ubonye umuntu afise ikibazo warumva kumenga mwobabarana ubonye umuntu afise ingorane umva kumenga bobarana ariko ubu abantu mwisarabana n'ivyiwe umwese kugeza naho menga hari ibintu abantu bagiye barakuraho bese ku giti ciwawe canke se ku bwawe wewe ubona ko ari impamvu ituma abantu umenga ntibababarana kugeza kwa runo rugezo urakoze cyane Mingo ikibazo tugenda tugira uyu munsi sico coba kihari kera tugarutse kera wanashima ntuvuge ibi bihe twoba tubayemwo kera urabizi ko ku gisogokuruza cacu wasanga abantu baritahanaho kandi baranakundana novuga ni muri kiriya gihe umuntu ashobora kuva i Bujumbura agiye dufate agiye nk'imuyinga ico gihe akagenda n'amaguru ico gihe nta modoka zari zihari yarava i Bujumbura afise impamba yiwe gusa aziti je nzoshika imuyinga kuramutsa naka cyangwa ngiye kuramukanya ico gihe ahashitse hose yarashobora kudodora bakamugurira bakamuha indara akaryama barabona yuko umuntu ariko ari ku rugendo akadodora ku myugariro agahamagara maze bakaza bakamwitaba bakamuha amazi agakaraba ndetse bakamuha ifungurwa maze akaryama ariko uko ibihe byagenda biragera novuga nti ni kwiterambere ryagiye riraza kandi iterambere ritanguye kuza haca habaho cakindi cyo kuvuga ubwinshi bw'abantu buca butangura kuba kuko kera nimba byarashika ugasanga abantu barakundana nuko batari benshi cyane nuko ibisagara bitari bwaguke kuko ibisagara bitari bwaguke umuntu wese yari sanzura wasanga iwiwe hisanzuye ameze neza isi yarimbuka kacu usanga muri ico gihe umuntu afise urukundo muri we afise kwitaho abandi avuga ati banaka ko no musi nimbuye amasaka reka ndabashira amasaka ariko rero ugereranije n'uyu munsi igisagara cyagutse cyane bimwe biteye ubwoba kandi nigwirirana ry'abantu ryaciye riba byinshi cyane abantu baragwiriye ku buryo ya mirima twarima yagiye irahava ya matongo twarima yagiye arahava amazu yaciye aba menshi abantu batangura gukwira ibisagara ugasanga nk'umuntu ava Cankuzo aje kubi Bujumbura cyangwa umuntu ava Ruyigi aje kuba Ibujumbura rero muri ico gihe abantu baca bagwirirana kandi n'imico itandukanye ijamwo rero novuga nti
ivyo bintu bimaze kubukonya bica bigorana ko umuntu ashobora kwitaho uwundi kuko deja tuba tugiye kubana turi benshi isi ndimwa yamaze gutangura gutituka kubera ko ihindagurika ry'ibihe hama naho dusumira tuza guhahurira muri benshi turi benshi twese muri ico gihe rero umva ko bica usanga kwitaho umuntu cyangwa kumubabara bigoye. Yes. Benisa avuga ati usanga kwitaho umuntu yabigoye bivanye n'ivyo bintu bigenda birahindagurika mugabo tukaca tubona nubwo ibintu byose bigenda bihindagurika ubwo watubwiye kubiterwa nuko abantu twagiye turabwirana tukaba tukimuka tukaba twakora benshi rero ukasanga ko turirundanira mu bisagara ngaho Bujumbura ukasanga ubuzima buciye buzima ngaho Bujumbura kandi twese twarataye ruguru iwacu aho twokagomvye kuba nako twateza imbere twashigira igisagara mugabo nkaca nibaza mbega ibi biri nga mu gisagara ca Bujumbura byuko abana batitanyeho atamuntu yitayeho ubundi mbega no mu gihugu hagati niko bimeze navuga nti no mu gihugu hagati biriho ariko si hose kuko navuga nimba koko uyu munsi biriko biraba ngaha ntituvuge ngo ni gisagara ca Bujumbura harimo abantu benshi gusa ni gisagara ca Gitega barimwo igisagara ca Ngozi barimwo navuga nti ni bya bindi ubona ko abantu babanye bafise imico igiye itandukanye ya mico idahuje navuga nti umuntu hariho ijambo bakunda bavuga ngo ngwingwe ngo ntiyarizi gufatira kwizosi yarigishije rero no musi niba ushoboye kubana n'umuntu ava ngaho ugasanga ingene yitwara ntibisa n'ivy'iwawe cyangwa wamusavye yakwimye nawe uzovuga kumba abantu nuko bameze tinanje reka nige kubaho nk'ukwisi ibayeho ko usanga nawe wewe kagatima karakurujemo tugenda tubona yuko uyu munsi ushobora no kubura umumama ukuze cyane tuhuriye muri bisi abasore bakomeye bakiritera bakarisama baricaye mugabo kananirwa no kuvuga bati bisujya mu mama yicare bisujya mu kamakabare yicare bisa ujya mutama cyo mutama kazi yicare urumva ivyo byose ni ibintu ubona yuko abantu barabanye bafise imico itandukanye kumbura ujya muntu avuga ati tinanje narahagaze baranka kumbisa kumbure wari ugwaye kumbure wari cugiye wari ufise ikindi kibazo kigusaba basi kwicara kugira ngo ruhuke mugabo ugasaba service bakayikwima no muri ico gihe no uvuga ati bica bigorana cyane nimba biriko biraba nga mu gisagara ca Bujumbura n'ahandi biko biraba kuko kera narindwa arumva yuko abantu baramukanya abantu bagira iki abantu bahanahana ibintu avuga ati ko twe twagize umwimbu reka duhe banaka kumbure bajya banimye ibigori twe twarimye ubushaza cyangwa ibiki ati reka tubahe bagize ifu tubahe inkozo uyu munsi nimba byashitse nga abari yarugo navuga bati sinje nzobona ndimbuye nshore bizoja mu gisagara cyaciyumve cyo ati hari habandi tubanye tireka ndabaheko imbere yuko shora ntavyo nzigaye yuko novuga ntiye biko biraba uyu munsi ngaha n'ahandi biriko biraba kuko uko ibihe bihindagurika bihindura n'abantu urumva yuko rimwe na rimwe uza gusanga maybe uko abantu ubuzima bugenda buratuzimbira ko nivyo bishobora gutuma abantu bagenda barahinduka ugasanga niba atamuntu akiri mutonya ashobora kugirira impuhwe ubukuze yumve yuko yomufasha mu kintu cyangwa se ujye umuntu akuze agirira impuhwe ukiri mutonya ariko nkaca nongera nkibaza kino kibazo cyuko usanga ubuzima bugenda buratuzimbira ko ndetse nuko ibintu bigenda birahindagurika cyane bivaye n'igwirirana twe tubona ry'abantu mbe ntavyo babiterwa nuko abantu benshi usanga bariko baravyara abana batavyiyumviriyeko nico nyakira bitera mu bintu bituma abantu badashobora kugira ico bizwe umutima mwiza ku bandi cankwe kwitaho abandi cyangwa kubabara abandi kuko nigwirirana n'ibintu riraterwa no kurondoka cyane kuko iyo uri kurarondoka cyane uburiko novuga nti abana n'umugisha ariko bajya abana uri kurazana nabone bashobora kuguteza kumva yuko udashobora kwitaho abandi kuko ufise kwibaza mbega barabaho gute ejo mbega bizogenda gute mbega amahera bije yabo y'ishure ibiki byose ukavyumvira kuko
uba ufise ubwoba bw'ibihe nico novuga niba ibintu vyo kutitanaho harabamwo kugira ubwoba bw'ibihe ubwoba bwa kazoza rero usanga ugize ubwoba bwa kazoza ku buryo bigutera umutima mubi ku buryo ushobora kugutera kumva yuko ni wafashe ujya muntu cyangwa ni wiyitaho ujya muntu hariho ikintu kizoba kivuye mu butunzi bw'iwawe rero muri n'ivyo rero biri mu bintu bituma kurondoka cane navyo biratuma ko abantu bagwirirana kandi hakacamo hibonekeza cya kintu cyo kutitahanaho. Wow. Ni Tresor Mingo na Baby Bernice ko turagana kubijanye n'ukuntu tumaze bisi tubona ukuntu abantu batitanaho ngamagisagara cya buri bashaka giti mu gihugu ati mbega biva kuki Bernice aduciriye ijya nino ibijanye n'ukuntu abantu bagenda baragwirana impamvu irikira bitera abantu batitanaho ariko mu kurangiza kino kiganiro Baby Bernice urafise nka message canke se akamo ushobora gutera abantu bako badukurikirana muri rusangi ku kuntu maybe kino kintu cohinduka ndetse n'ukuntu abokosora ivyo bintu byose wagiye uravuga nk'amakosa. Ego akamo koko nikobura kuko twama tuvuga ati umuntu akwiye kwama ari umuvugizi w'abandi bose aho ugeze mu muvugizi w'abandi bose tuvuga ngo mu ambassadeur niho ushaka kubitahura bu muvugizi w'abantu bose fata ikintu cyose nk'uko ari ciwawe kuko biragoye by'ukuri kumva yuko iki kintu twogenda kucigisha ahantu hose kugira ngo abantu bashobore kwitanaho ariko nimba uhageze kora ico shiza itaho umuntu nimba umuntu atitaye mubwire mpori ntuhitemo gutwenga canke witemo gutora telefone kugira ngo ushobore gukumbuka video ivyo byose ni ibintu bigenda biribonekeza gerageza umubwire mpori nawe yumve ko hari umuntu amubabaye ni wa mutwenga naho nawe arumva yuko uno musi bantwenze nanje nzotwenguye azumva yuko isi yameze amenyo niko twuma tuvuga ngo yameze amenyo rero muri ico gihe ba umuvugizi kora iciza utitaye ngo isi yarahindutse cyangwa ntwagikorewe itaha abandi utitaye ko batagutwitayeho gerageza nawe ufashe kugira ngo ushobore nawe kwerekana image nziza kuko abantu batanu bashobora guhindura isi of course nimba koko uri mu bantu 10 bashobora kuba bitwaye nabi ukitwara neza baziga mbega uyu muntu kwereka ariko aritwara neza kwereka uyu muntu ariko aragenda ababara abandi kwereka uno muntu ariko arashobora kwerekana igicapo ciza rero muri ico gihe ushoboye gukora ivyo bintu bikore ikindi naco novuga gerageza wigisha abandi ndakunda abantu muri bisi badatinya guhaguruka bakigisha abandi haba mu bintu by'Imana haba no mu bintu byo kubaho bagahaguruka bakavuga ati mumbabarire katuganire gatoya bishobotse bikore kugira ngo uhindure abandi uhindure imitima ko harimwo swat abariko bagendana ubwoba bwo kubaho abariko bagendana ubwoba bwo kwirukanwa ku kazi abariko bagendana ubwoba bwo kwirukana aho babaye abadugirije ko inzu abandi nabo ugasanga abana babo babananiye cyangwa ugasanga abana n'abavyeyi babo ntibababona bafise cya kigumbagumba c'abavyeyi nawe rero ushobora kugerageza ukigisha ukavuga uti nubwo turi muri ibi bihe bigoye cyangwa irigwirirana ry'abantu cyangwa ibirihindagurika ry'ibihe ariko ntitugire ubwoba ahubwo dufashane kuko iyo ufashije ubundi nawe uba wibikira abari deni nawe jo hari igihe umuntu azoshobora kugufasha tugerageze rero twitaneho twerekane ishusho nziza cyane urakoze Baby Bernice naje ikindi kintu norenza ko nuko twirinde kandi tuze turavyara abana tuna yuko tuzoshobora kurera apana vuga ngo Imana niyo izorera mwa kino gihe ego Imana nirera umuntu sindavyase mugo mwa kino gihe naho turabe tuze turaraba vraiment ntituze kunanizanya tuze turaraba tuvyara badushoboye kurera tuje ku buryo tuje mu mashira hamwe yigisha ivyo bintu ukuntu ushobora gutandukanya imvyaro nizera yuko bizogenda neza. Baby Bernice ndagushimiye gose ko kanya wampaye. Nanje ndagushimire Mingo nizeye neza yuko ndaryohewe cyane. Nanje ndishimye cyane.